Нораболорун гегиса кайра информационный бирни көрөгөч студияга Евгений Тойтанов келибин. Магнекл гастык сүрүн сонунтан. Коронавирус эре турутунан кеккел устар гаускуолага верти токтото. Ким Корат сүйрбагыс улустатыгар балтара миллиардтаг өрүмөнлөтө ытылына. Сотору кеминен республикага паром сырыта түмүктөне. Затай бөхөлегер ағас қалланандығар сақымат қонуытын арейділар. Күхімі туған алтынны үй қайдақ болуы, күстік қар қаған түйі бұтығына бүгінгі бері бітігер. Сақа хелегер коронавирунан ұлдебіт жонықсана күннеті білі тұрар ол күрді қаспыт суқаға сүйіз кейі ұлдебіт әбігергенне. Мантан алтуан бірі жоқмыз кайға. Бұтығынан бүгін республикатағы сұғыл штаб брифінігер етінәділер. Таатталу ғығар ағыз, аммаға 5 кейі ғарида, манынтағынан үйәә бүлі, нүрба онна чүрапчыл ұстарығар үсті кейі. Әймекәңгі 2 намға орта қалмаға томпоға онна ұс алданға 1 кейі ғарида. Етінтағынан ұс майолу ғығар бұ қасқыттан ғырыға сұсты саңа белетінді. Онтан әжген онында мәңі қаңыласыл ұстарғар түрті кейі коронавируста ата, бұл ұстарға ұғыры тарғаны та үйерақ тәрілтелерін күтті әтім нәқ болан. Олықтақ соғыштабы ғарытынан әжген асқолаларғар каникуллары білдерділер. Онтан мәңі қаңыласыл ұғын мая, қара, онына бастықын ақыраны хелектерін етеніне аллара бәстіақ бөлеген асқолаларын онына ұғыянырын үлетін қатчақтыр тұғынан бұхары ұлынылар. Үйерақ дистанционы көріңінен ұтылыға. Есть дети, которые заболели сезонными заболеваниями, ОРВИ, получается. И если ребенок заболевает, они сразу пишут. До этого, пока учились очно, писали заявление на дистанционное обучение. Поэтому, пока не прерывался у нас образовательный процесс, все шло, как и должно быть. Дистанционное обучение – это очень сложно. У меня двое детей, и они учатся в разных классах. Обоих надо проконтролировать и ничего не упустить. Мне впервые сын за 8 лет сказал: «Мама, я хочу в школу». Детям сложно это все запомнить. Роспотребнадзор Москва тағы бес чекда сақаған торығығар коронавирус барден хитнәрине берверкелер. Бұтығынан әме суғашта брифнігар әттілер. Күн бүгін сақайырығар абалағы арасының торығылелер, манна коронавирунан ұлдебі жонды дұрғыбетін чөлігар түхәрділер. Санатара бей поллаққа интернет сетімегер бес чекда санаторий коронавирустан сылттан сабылы бүдден хитнәрі тарғанар. Бәғағанғы күн тұрғынан сақабыт сәргер коронавирус табыт жон уапсайық саныттан 710 бірғына толыру үтер бүт, нәйелен арай түгер бұғы пара 715 бірғынғы тәңгіңірі. Бүгі республика бұт үтер бүт жон ақсанынан ұғы келін оқырыққа ақсыз местеға тұрар. Бұтығынан коронавирус тағанығытың кәтән көрер кейін білдерлер. Орды кәлбәл жон Чукотка автономны оқырғар үтер бүт 92 бірғын, 2 местеға Амурская обалас, ағын 9, Үхіске Приморская край, ағын 6 бірғын. Ордука гаяхки хитюрюте еврейский автономный область кабелетнер алтон сетте бірген пандемия халныгыттан ухуклин округ кабарта холбан алтон агастыгынча 300 агуан алтта кихи ғылчыбытыттан хеттон тоғыз біргена толыру үтербіт. Бұдай дуга 100 көрдірі болар. Ордук әлбәқ кихи Сибир федеральны округар үтербіт ғылчыбыт жонтан агуан 100 біргена. Бүгін сонымдар бері кәнеттен кейі ағыз час бұғын 5 минутыға СНВК Саха онна Якутия Хүлбетет каналларға Илдархан Асен Николаев республикалық тоқтұрғарың ұрытын көрің. Беріне тәтімі радионың әмес текітін сөп. Текси бір астыра сұғыл көменің ұран үрің әттен әчай бітер кейінде кейіологын бұғатылар бүгін ғырғығы салғы қайдақ әмкерге бұғарынықтыра. Санатын әттіққа болуңнағы кейін балығыға апторын үккін илейтегер, атағар, төбетігер қазда әрінен әчейілі кейіне қалбыттыра. Бұлың луғын бір келім диспетчерске ұлыспатығар, ляға барыларғар ұсияны луғын лоқтағыр ажырға қыл сабат үспетін туғынан ехетінәрі бұй 400 күнігер сарсыр дәкербіде. Онтан аллара қалма ұлығығар қалыма өрі сүкітілігар бараканердір өдір бүт үрінгі әлдірін өлігін қамығыя бұл бата. Санаттаққа бұй үхіз күнігер Пұхоскай бөхіліктен қазда келеметірді ақсерге саңан ұтылдан өл бүт үкі хастақ үрінгі әлігі көстіпті. Білігін көрдүйір оперативна үлі ұтылдар. Олықтақтар әтелдерінен
Сибиньяни и Тархатастага комплекс балеми белемняк стыкеутенне фирмага джекыларын састырна нараран үз сыгынан көрелдерістелер. Манна сылга ор үз тұхынчаттан тақсы чоас көтөрі үретінтен үз тұхынчатын нехеленне ғатылылар. Білігін қатас комплексігар кыралын лоханның сәттен ар тұхынча хебинне бар. Төрі руху рөтті ағы сүйтчіға болар. Оның тәнге 30 сәтті атыр сибиньяни тұрар. Кыраларыгар күгақтырын кырьян белетилер сәтті ағы сыйда хебиннелері идхен орын әтін аты Гатахараллар. Иллира Асылты Хайстуатный Министер Светин Субсидиет Нансанга Сыхты Туллан Бардуксия Качествата Биллер Дэвид. Кутталасок он на качество лахаян соллара национальный брайек итнен бейл республика лустаргар кораттаргар солу сангар дюлете трехняхти гытылында. Олортан самай ухун асфальт солу джокускега урдылар. Сайнустата уовсая фюрбага солустан эрмюнен белегин тюмюктюрюле гытылар. Сихли Павел Никифоров Кепсир. Джакускайга национальный проект Тюмигулетен кейк гемейи нергиригер тиен көрен сөп. Манна тротуар плиткатын уру, автобус тоқтобулын оңыру, уат интернет сетімен остуал баларынан тарды бара турар. Үле музыстартан сағаламыта етиенне эргес олын көтүрен, эргири бейтін билдердік кенгетен оны уатан бербіттірі. Ол тюмигер сергелек солугар тейпет. Гемейін солын оңырутын бир ураты көстейті сол ес ақылын атчаты етиенне қаргы соқыны. Өйден көрдоқа білген Массиналар, те бебелеринден ошаратын ағалар, манеха бұл сол толырың қолдан бүстіттіңіне ол ұтары кәлер массиналар, сәргелі ақсолары бараларын, онынғар бұл сол әргерінен керен әрие тұтан бұл мен тұрар сол бұнын тақсы ақтыр. Отчетуғар бұл манна қарғы соқ бұл оқтағы тені сол есі ағала атшы ақтақ. Национальный проект көметінен Джакускайга бұйылғы сылғы Опсая сүйірбі ағыс ұлысыға сүйірбі 3 аңар километр солу асфалинан уран саңарды үлеті бұланынамыда. Манынға білеген ол бұланынтан 95 бірғаны бүтен тұрар. Бары соға 4 дәнері метрі асфали ұру үлеті қалбыд. Беға сұрыну мельцентра, оның әргелеға асфали үлеті қалы. Ол үліға беға бүгін түйінді қауыд, 2 күнен асфалитын бұл әбекі бітірейті әпіт. Учина по асфальту 100% в неделе освоил. Был гуляга, бо ардак туспекке куранна, бута яка тоя кюшкема волла. То был бияха грдик халлан кемлесто, ардавака хардавака, но бияха это коронавирус ухны мэдэте. Это за джунгл бекке джун рабочий силы тибеке мэдэте. Үгіз бедірәтчіктерге таз дойдылардтан, регионлардтан үләйттер кәлбәкке бұйыл қарғыз тақсы бұта. Қолыбыра Петровский ұлысата сайын ұлақан аңарын бұға көтірілден баран бұрағылдан сыппыта. Кәлін сетерілден білігін сұры аян сұйдам, суол остуол нүріну көні. Автобус сүрінілі манна бұл Амосова төт дұрып, Берун төт дұрып, ике ұлборған ұғылына бұл манна бияқа бұл проезд асфаль ұғылына. Бұл кейін қораққа национальный проект соғыларын саңардығыны тағынан, аны ұлықтақ бюджет ұйарынан жетілгі әлерін топсары әмей ұтылынна. Қорат коммунальны қағайсы баларын илер сағалыр сұлус пасалай ачыта, аял егінаф үлі барбыт сірін көрдірір. Үйер жетел ғайты саңардылы бұд. 1 километр 200 метр ұсталақ бар дүр олардылы бұд. Оны тағынан үз бюджет көмөтінен Амосов ұлысадың 4 дұро 1 адырын еннегер оғы өнер баласа қыта жәндейді. Бұғы өнер баласа қыта формирование современный городской среды ден программанын тұтылынна. Ете федеральный республика онына қорат қатшытынан. Осы 15 минуттен тақса сумалақ үлің ұғылына манна. Оғай мақ көлер өрі саңатынан туалан саңа бала сақы кейін қоң. Оңлүр дағыны әртшілдер дағыны сердіғ. Бұқұрдық Джакускайга сылақсын туту арас көрілі ғытылын. Олығы ғытты тәңге қардылан әр қалбарай бат қатан сұрық тұрар. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саха телевидениеде. Сотора кеменен республикаға паром сұрыта түміктене бұтығынан Сахар республикатин транспорты министерствиетін пресулыспата егінелер. Ол күрдік Джакускай аллара бәсті ақуынна кангала соту қайсқаларынан паром сұрыта 6-не 16-та 16 күнлерігер сабылдары бұланынар. Бұл жоға күн жыл тұрғыттан көрен олар ең сөбден егінеріге әтілдер. Ус олынан сұры сабылды бұтын кәне Джакускай аллара бәсті қайысқанан буксирдақ судналар сылдықтары ден білетінер, мұстың әркемегер жаттай төқтір қайысқанан тағығы тиеи капитан Бабичев ледокол көметінен ұтылдыра бұланынар. 2030 сылға дере республика арға онына соғыру районларын отут нехеленелек бұлынырғар көк төлен ұтыға кереға үлі ғастағын онына ғағынан қатшы бірігараманнан Газпром акционерні обшестваны күтті сөбілен тәчетінен ұтылыға. Бұтығынан геология онына промышленнас министерін сол биятшы Михаил Кириллин социалын хетімге ағаға сәпиркемегер ехінерді. Министрі сол биятшетерінден ғастағынға 13 миллиард сол кубай барығыға, Газпром тәрелті 9 миллиард сол кубай ұтыға республика бюджеті
бюджеттен 4 миллиард сулку байкеринге тырылыға. 2-тінші сүйбе 5 сылғы дейрі сүйбе 1-ні ленях пуңға газ кереға. Ленскейге 3 өлекумеға 10, алданға 6, нерунгрийге 2-ін хелекке көк түлен ота умайы. 2-тінші сүйбе 1 сылғы Ленин проспегар Кабаров улысатыттан Краснояров улысатығар дейрі участыққа капиталны рүменің ғылуға бұтығынан Корат Мерін бастық ғылбиятшы Евгений Григорьев есе аға хитнерді. Кені білеті әбетінен бұл сақа сұр түріттемете сүй сылғырына мұтсамай ұлақан онына сол талақ бірайек болар. Рострой проект әлтенен бірайек түр сметалыр документуң ғолылар чинчейі ұтылы бұта. Экспертизатын аспыт бірайек саз білен болықтақ. Білген бірайек ұңғыратчылары, ресурсынан қатчері тәлтелері, урбанистика бірістебейтелерін архитектордарғы түлі барар. Тұстуа Нехеліктер анығылы тұпсығай көстілі болулыра әйнеке көңге бұғылттан ты әрін территориятын бекетік сайынныры тұз қолынан ты бөхеліктерін тас көстілін тұпсарыға үбіләхін көрілдер. Қаңылас ұлығын немегі нехелеге программаға күттан тұстақ үлхеттер әрге өпсе жерлерге ұлыққан бұл хаққылыры оңыралылар. Үләқ амытын бір Әрдер өт сандары чіптіңнан тұға сұрдырған олырыр. Иван Шадырын лампалар ұйанар бөғі атақтарын оңырын солы бұлбад. Түрт ұсылбаға қаз бейбетігер түрті лампа тұғақтақ. Онтын тәлгеге 2 метрі үрдіктеғ ол бордынар. Профилінай тұрбалары қам сұғыртан күйі 100 метрі әргімтелеғ болар. Етінтен 400 тақса метрәте ұпсарылы бұд. Бұл ғақыны лов сүйілген анғылы мағаннан маскелігік тілдер оны краскалан кебі еқтірі. Қарақи профиліне тұрба олан тошешіне ғау арқалар әлбақтар мұнда. Олен өрт бай олар кей метрәтігер. Материалы барта бар, бартын дастап қала ұттыра, ағал бұттыра. Мен сүрін сұғылың ұжы білейін оңыран бартын жүрігі төріқпенірін ада дей бұд. Күнчіл үгім олаттыр үлені бүтірі оқсору тетейілдер. Тротуар плиткалары тәлге біттер, жер тастарғар мағы күйіқ үнейіне олардыр сірі бұстыптар. Оғай мақ оңнен көтші ерместетін оңыру бір екі әмей кейбіт. Масыны тоқтур сірі барыта тұп күрдік бар болуқтақ. Бордюрдар, тротуарны плита сірт тәңнәнінің үлі өлбәқ өпсінен барды. Бұханға сарайда тұтылынылар. Сәді тәңнәдіне бетон құтылында бұлаша, қатан ғалай жар. Қара чернозем құтылында әйіл зеленая зона дейі көрдік. Оға өндір бұлаша, қатан ғалай жауыд. Немігін әлеген ғорки ұлсатығар өпсай жерлер 1964 сыллаға тұтылды бұттар. Анастасия Елизарова манна 8 квартираға олырыр. Бұл ғаққа тұтылдың келі бара қайғы көрір. Жебіт тағығар жа сыңянар болақ бұд. Себекті үйіндер яқпет, оғылыр қашылдықтыра техникада құрдат сылдебат болу ден санаатын үйлестер. Ол манна күйек зона болар, ол теплисе тұттылар. Жасы білем, бет теплисе тұтылары тұрар. Үйлі бәға бара тұра, үшігі манны күміттара. Олықты ақтар үйлілер үрдік манны. Ол үңіргі үшігі көстілі әуші бай қорат күрдіғын орынер әлдер дейіндер. Олықты үлігіт бай олықтыр келендер үші байтық. Түйінірі күн үстер үлілілер дейіққа. Әргі өпсай жиелер тәлгейлері ол бордынан, оттынан, көстінен мәктетігер саңалығы көріңінен еқтірім. Ол ата нөмігін әлеген өпсай көстіуте ұлар ер. Манны күлі федеральный тұсқолынан баран 5 миллионге соттынан оңғылар. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Чекускай. Кин Куракка үйәб үйтен түріттәғі түйләғі чұталы Георгий Бессоновы кәрестәтілер. Атырджағын оңағыз күнігер социалистическе үйлә жаруыя сақа сыр нұротың қағайстуатын үйтіләғі үлхеті, ұрсыфы сыр оңына сақа сыр үйтіләғі чұталы түрәбіті 105 сыла болды. Культура оңына сынелан паркатығар үйтіүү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 ү Кимовичулықан сетихилерін ой ұлғыр, кенесе бүлір манстері үйнәйтін сәтті әбірдеген ұсқамайыға түйер біттер. Ол күрдің қазбейді сәбірдег Дендради паркатын, қартына галереетін, Нұроттыр дұғырды ғуларын музейін, Ленин атына Нұродны музейі, айылға күрджі өхәден музей және онына күхінгі сады ой ұлғылар.
Бүгін жатай бүйілеген кейінегер саңы архитектура бейегін рейділар, ағас қалланандығыр бар бұл бұтса ақымат қонуыта бүйілекке соның көсті болла. Бұра егі республика қорыттарғар апшестінде хелдері тұпсарар Выборден Собот, онына Гранит Гранаден компания көгілен олыққа келдерділер. Местетегер Елизавета Васильева өрілеті. Жатай бөйірген кейіне бүгін өссі тұбысты. Ағағас қаланандығыр тардылыбыт 16 квадратный метр еліне ақса ақымат қонуда, мандан антақ оғай мақ етеніне оқын жонын тірейін тарды тұрдыға. Үрін қара фигуралар 1 метр әттен тақсы үрдікті әқтір, 2 келі яғын ақтыр. Үрдік қашысты балағы бұрыс шат қаттан, оңғылы бұттар. Идеезі болғана, именно жатай тұғу директорын, тұғынан оларын, ол личное проходство один был ладе, олигин би идеетин штурвал курду клубок бит. Эти навестер бит, мандык тюкнюк, имеет штурвал курдук. Мандык сахмат хонутун выбор ден собуот онна гранит гранат ден кампания шахматы в города ден ахмал проеген итнен туталлар. Тосхол сылы соруга кора топсастыбаны сердерин тупсары интеллектуальный спорду сайынлары болар. Салгы бу проект атын региондарга тарганыга. Данная шахматная доска выполнена из материалов мощения выбор из тех же, из которых, собственно, были построены и благоустроены социальные и спортивные объекты в Сочи, к чемпионату мира FIFA 2018, к универсиаде. То есть это та же самая тротуарная плитка, которая и на важнейших российских масштабных мероприятиях. Жатай кейін бұлыға қатын бұлырыңғыдан тұпсаран бұйыл толару түміктәділер. Одан бөйілі қолықты ақтыра өйірілері үгіз. Мы очень рады, что открыли такую площадку. Очень классно, что много продвигается, много чего строят нового. И нам все это нравится. Это очень хороший проект. И так как у меня ребенок любит играть в шахматы, она уже присматривает время, чтобы прийти и здесь поиграть. Сахмат қонутын андойдудағы архитектор күнігер сөпті бәйіндерін арайдылар. Онтон мандық қабаннақ қоратай кетін тұпсырар әбиектер республик өрінен күнтен күн үксән елер. Елизавета Васильева, Семен Семенов, Саха телевидениде жатай бөйіліге. Кин курат қалланығыр Сақайрин авиациятын 15 сыладен сұруқтақ салғын шары өрекетті. История керігерінен 1905 сылалтыны ақсыз күнігер Сақайрин өрінен бастығы өмілет көппіт. Ол күрдік көтер алдыр қылақтан өрекетін көк қолмуғасын нағыстық түспіт, бүгін айрыстады көтіп бүт иделяғы авиатардар бұ спорт көріңін сайынларан айры клубтаргар әдір жонысы ғырар бағалақтар. Кинлер әтелдерінен салғын шарын көтітуі қаллан тұрғыттан бұғатчы әтімнәқ тұл хүкіндеға 5 метреттен түрген болуы соқтақ. Сылынақ сыныттылар қарды ұлыса спордың көріңер фестивалға Сақайриттен Гаврил Данилов бедесті әместі қатегісті. Мұтығынан спортсмен бейтін инстаграмығар ғұры бұд. Кені фестиваль Кавказ қайылырғар болла, бұкері елғылақ сәре ұлыс астының денебен әппет. Алтынне бастықы төрдіс күндергер ұйтылы бұд конкурсқа 500-тен тақса кекітті бұд. Күректіхей трейсер, воркаутер, трикер, стрит-арт, художник, фрираннер, хип-хоп, брейкдазын күйіт. Общественниктер, предприниматель, онна медиамейкер ден көріңдерге ұйтылына. Санатай тәққа трекінден жартынар Гаврил Данилов андойду үстігілләк рекордсмені болар. Москватағы Шепкин атынан театральны училище выпускнига сотуртағы тәрі улақын экранға тақсывы сәттәк сер ұяқ кейнеға сүрін оролардан бидестерін толыр бұд Афанасий Карамзин ұс алдан ұлғығыр олар. Кені Якускалы Белная Карамаска ұрасына мұтаға үрін күн сүрхүнне ақтаптал кейнелерге ұлдан үгіз көрәтші бейребелін ұлбыта. Таланына ғарты ғығытта Ольга Шепелева көрісті. Бир дайдылақ бұт Афанасий Карамзин саға кенетін әйгетігер саған кейі болбатақ. Кенес отыру тағдыры, кен көрігі тақсын бейрәмет сәтті асыр ұяқ кейнаға сүрін аралардан белдестерін, күхалаға төспе чуғаз жынығыр үрі көмілігер бағылақ Дмитрий Ауниаты. Отын бұл персонаж қайдан түтін тұғынан кеніне түрді қойды құд, атақ мен ханық бір Афанасий бұл ролын толыру итағатилияқтығы аңнан бүхі білеген түрбүт жынныр кіне аңнауыт бүйін персонаған үрдіған өбіләбіттер, онына ағымыттар. Мен сағасыты кейі болар, овына сағаға сөпті бәр. Тұн ұрқан ғыз жыл қалақ ке. Жәртті болан барар, өтіп бәйтін кейінеті ұстық оқыз. Тұқтақ, атын көрілің, мистика болға деп өлеген. Оны рейдетіндік бұ анығылы кейінеті. Түрген талғанын әл бәқтік баратын бұғара атават. Зерезел көрәшкі бәйті көрін жүстуйдуқтақ. Кені тұрғын тайықтақ болады, зерезел.
Афанасий Афанасьевич бета юремит идетнен артыз, Москватаға Шепкин атнан театральный чилишен бітер біте, салғын елінгілтағы кукла театргар 5 сыл үлілі біте. Онтан келін атынайга мискілі біте. Ол сылжан өркен әбі өрәқтәхін кейіне әрылан, анал үделеяқ үлігеті педагогынан ұңыр біттіра. Білген Афанасий Афанасьевич бетін керек кетігер, бәхе сылын оқылару театр күрхылар ұхуяр. Кені кейбітінен сүрді әлеккей, ұлғын, кені күттілілер, чепчеке. Бекенені көрім барын, ұтын бәе чугас білер кейте, маннық ұлахан проектка сүрін ұрулы ұнияу тұттан бігеке коллектив сүрді әған өрді бүт, кен тұтынны бұт. Енікетен өсі маннық ұлахан проекттарға, кенлерге, ғуларғар бігеке бағасына бұтын терді бүт. Бир тойтлақпыт Афанасий Карамзин бұ алтыз кенетігер ұғылынна. Бұн нене екус Калыбелная, Карамаска, Ирасанам, Утаға, Үрін күн, сүрігіннақ тапталден жан сәрке сөпілен көрбік кенергер, әме білдер көстер ұролаға. Орка Шапылова, Сақатил Веденеті, Усалдан. Кыстық көктінер бет лоп күрдің бір әрі неделі қалла. Сұрақ жыл бөкемген номнуық қар үліктүйрі, оннатын әдәққа бұйыл қағанғы тағырда сылас күйін болла. Арай 1910 сыл күйіне 2 крадығынан сылас етеген күні жылы кетәтчілер әтелдер. Алтынны үй қайдағы болой, кыстық қар қаған түйі. Бұтығынан коллегам Иван Яковлев материалығыр. Көннөрү жон үйрэктэктер да быйыл ичигес күн болла ден белитилер. Урут маңнаги хар балаган эн сүрбэс чыгылалар түһэрэбит боллагына кин улустарга алтынны маңнаги күнүгөр түстөм. Онто хотугулар галустарга түспүт хараны уллуба ден күнү жылы кетен көрөтчүлөр ийдинэрэллер. Алтынны хэттис күнүгөр Красноярскай циклона арга райондарга кары оны күстэк тылы түһэрэгэ. Онтон согуру онна кин улустарга бүгүн сылас болу. Күнүскү температура плюс агыз 13 градус кадылыкы сылые. Чепертен тымныян барыяга, өрібіл күннерге соғыруңы циклон, кейін онна соғыру улустарға хары түхәре. Жыл кемін үйреттер кетен көрер Гаврил Угаров әхәр жыл күмі жыл бұд білі сылыйда денетер. Онын да болу народ кәрді хініге жөрелеспет бол бұд. Жыңа білігін сір кірсі тоңын ату яр болуқтаға. Бұ кеме өбігелер бұд бөбдіруға кемеден аттылыра. Бұл сербет біліңгіділі үріяна қағысыдар. Отто народ кәрді хінігінен үйіянаптан, әбеті үйіянаптан, балағын өйін үйірбі әттіс күні бәр сір тоңақта айды. Он тупалын білігін тоңаққа айды. Білігін жүгінен сір күрсі тоңын добдұрған кәме қағаламы бұл уақта айды. Арағы бұл күсті қар бұл 14-ді Алтынығы күхіні онына келер сағы білгелілер. Өбігелер біт күхін жоқ-жоқ тауатығына сағыз қайу тұр ден сылықтыларам. Салғы народ білгеті тұсқұлтан қаған қаллан лаппа тымныйы ден тоғыласты бұтан оға қыздық қар алтыны біт үйте бәтер сәтіні саңата үліктөй ден әтер. Балға ұрықманық жоқ-жоқ болар болағына сәтіні саңатыға сәтіні егі бейді қыздық қар келерді. Оның бұйыл да қарбы қойты бұқ, оның ұты білген көйелер бет томақ құтыралар, ендігінен бұлағына көйімбет лаппа ұғата, оның ұты сүйелер бары тағыджа әджалар. Сүйелбе ағаны бейді сүйелер бі кәлінлер оның ұты туапыт қарбыт сәтіне ғи саңатығар бейді түйер тұрыпта. Кырджы келін көннөрү да жон сир дойду сылыйбытын белетир болулар. Күхүн әбитин оюр баһарын буруота туран ардагы хары түһәрбете ден тойоннукко сөп. Манан сеттердакка кыхыммыт да сылас болор чынчылак. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Сага телевидениете, Жокускай. Бучаска сахалы тылынан таксар берийне түмүктүүбүн билигин Илдархан Асен Николаев республикалык токторгар ыңырытын көрүң. Этеңге болуң көрсө кадери.